Chalo. So guys, apni khan para video te koa nishina bishi comments kora karne aru moi ghor ekta te ahi kene pangtang enia khua laga toh finishing kori kena etu apni khan logot te dikhai di dibo enia kurina aha laga ase. Etu price toh moi kiman ase etu toh najane de. Hoilebi ani sob manu apni khan la comments toh moi reply koribo. Aro etu bi dikhai di dibo enia kurina etu dikhabo karne aha laga ase. Etu ke pangtang enia koi aro etu khali tawai na, tawai he olai di kena ase. Tawai toh enia ase. Hoile pure eman bishi tawai ase enia laga toh nohoi. Etu bi hoile bi etu quality hisab para eni mut para lobo enia koi ase. Matlab etu bishi quality toh eman toh bhal nai. Apni khan para bi dikhi ase etu nai. Etu karne yate olop solop ase. Etu karne etu toh mut para lobo koi ase. Hoile bi etu price toh etu khati kena thaka etu pangtang etu enia hoise koile toh enia khati kena tawai he ulai kena thaka toh koi ase de. Etu khan he olop bishi hobo enia koi ase de poisa toh. Toh, yes, moi apni khan logot te dikhai di dibo enia kurina. Moi Tingwar yate aha laga ase de etu. A few moments later. Takhan etia mala toh kini kena kati thakise. Etu karne apni khan logot bi etu dikhai dibo enia kurina. Moi tor para yate tak aha laga ase. Apni khan logot te dikhai dibo enia kurina na. Etu ase malik tuita toh, cho. Toh, tai jun toh etu kati ase na? Oh, kati ase. Cho, sorry. Aru etu bi lobole ase toh? Hoi, etu bi lobo. Hoi, hoi. Etu boil thakise de. Oh. Aru boil kuribole laga machine khan ase na nai yate? Nai, ami khan logote nai. Oh. Etu dusra dangor manu para he bohai kene machine para he etu pani ulai. Oh. Chalo, eni. Kali kina khan tu etu ase de, guys. Enia kati ase tahan. Yate lobole ase na nai? Nai, etu khori ase. Oh. Etu lobole nai. Acha, enia kati ase de, guys. Ekta, duita huti bole mon ase de, apni viewers khan para na, comments kori kena ase moi logot de. Etu moi bi najane, etu karne apni khan logot de details, apni khan para bi ki koi ase, etu hutibo enia kurina alag ase. Tawai toh kati kene KG hisab bi bikri kori ase hola. Hoi, etu na? KG hisab. To KG hisab te bikri kori bi kinia la dam te bikri kore? 1 KG bhal mal hole to ekdom bhal mal kala, kala ekdom kala bhal mal weight laga hole to 2 lakh KG to 2 lakh eneka he bikai to. 1 KG te bi? 1 KG te bi. Hole bi mal to bhal hobo lage, acha wala ek number. Oh, oh. Eneka hobo lage to. Hoi, hoi, hoi. Aru eneka hole bi etu to bishi hole bi 30, 40 KG te, 30, 40,000 eneka he ulai. Oh. Eneka mal hole lal. Oh. Aru kumla eneka. Acha. Hole bi poila, first te poila puka jua aru yes tu bishi. 60, 70 nisina hole saman tu bhal ulabole ase. Hoi, hoi. Ha, poka khua tu hobo lage. Aru etu laga dam he hobo. Apni laga business tu olop koi dibi. Etia apni moi ki koa nishina kinia jai ase aru kiman tak apni khan para kini kena pera bole paribo enia na. Aji kali video banaise moi jun para, moikhan para etu video banai kena kunba para bi apni call korise na kora nai? Hoi, korise manu khan. Oh, oh. Gas bikabo nimite call korise. Hoi, hoi. Hole bi ami iman takot nai to. Sob te kinibole. Oh, ki koi ase apni viewers khan ki ki kobole mon ase, public khan ki? Charta pasta he eneka he kine, kini kine etu bosti ni kine bikai eneka buta bonai kine. Aru batali kora manu khan batali kori kine tai khan bikai. Etu hisab te he ami etu business kori ase. Oh. Acha, to ene etu bi manu khan to ami ke phone koribo, hole bi kunba time te ami kina time te phone kora time te he etu jai kini milai kini Bhal hua thakile etu he ami loi. Acha, apni ki ko kora khan tu kut kut para ko korise? Like Tuli area di thaka laga na alag jaga para? Tuli area para korise, Loyang para korise, Mokchong para bi korise, Dimapur para bi korise. Oh, acha. Hole bi ami iman dur dur jabole ami cycle bi nai. Ami theng para etu Tuli aru Loyang area 18, 19 bhitor te he pelai kini he. Moi etu family members khan kunba eni etu laga video sai kena madat olop hole madat hobo na ki eni kona. Kunba toh aro bikri kori bole mon ase, apni ki ko kora nishina. Toh 18 napai, enia bi thakibo enia kona number toh dhali dia laga ase family members khan, YouTube family members khan etu madat olop hole bi koribo enia. Apni laga side para eni kunba eni aro mala lobole khan company dangor khan thakile apni para koi dibi, moi takhan apni kotha kori na takhan laga number hole bi description te di dibo. Kile mane aro bishi alag alag bosti te takhan manu khan bikri kori bole mon ase. Hole bi agents, agent khan napai kena thakibo pare. To apuni aru ami etu kali video bana tu, etu manu khan tu bishi sabo tu. Sai kini kunba dangor company khan ami logote jogajog korile phone number de, ami apuni logote milabo. Manu khan ahi kini bohi etu business cholale bhal ase. Sob nimite bhal. Nagaland manu, lagas laga manu, business, ekjon manu business shuru korile kom se kom 10 jon, 20 jon manu cholabo pare. Etu pora bhal ase. Aru eku jhamela samela nohoi kini thaka tu he bhal manu. Bhal ase. Jhamela samela hole manu khan nahibo bhoy kori kina. Ei, yat najabo, jhamela ase eneka koi kini manu nahibo. To etu pora ami sob logote kobo, morom kori kine eku jhamela business manu logote hobo nalage. Hoi to, hoi to. Etu eku ena hobole laga nohoi. Family members khan logote kobole mon ase. Tai ki koi ase, moi apni khan alag jaga koa nishina, tai koa nishina, Mokokchung, Dimapur, nohole to Konyak side phale bosti alag alag para bikri koribole bishi mon thakibo. Hole bi agent napai kena thakibo. To apni to koi ase, apni to eni chutu mutu company tai ase. To dangor company thakise hole to apni ekta ami mati dibo, help koribo. Hoi, hoi, number mari kene description te dali dibo. Ena hoina tahan logote kotha kori bole di dibo. Etu bi family members khan madad koribo ena hoina ekta etu koi dia ase. Viewers ekjon para, subscriber ekjon para comments kori kena ase, etu apni logote hudibo. Viewers ekta, subscriber ekta para, tai la ekar tu 15 years plus hobo enia koi ase. To tate bi kinia price tu kinika hobo enia laga ekta types te. Moi etia to comments to pahorise, hole tai laga ghas to 15 years above hoise koi ase. To etu bi kinia 15 years hole to thik ase, hole bi etu puka khai kene mal tu dhorise koile na, bitor te, etu tu bhal hobo. Hole bi khali ene 50 years, hole bi 70 years hole bi nohobo. Puka pora khabo lage. Poila pora khabo lage. 15 years mal ulabo. Hoi, enia hoina matured hoi jabo na? Acha. Ene khali ghas hole bi nohobo. Ami kina nisina kali kinise to, hole bi puka tu poila jua nai, etia he jaise. Mal tu lal he ulaise. Chenda bi ulai jaise. Acha. Majote boka ulaise to, hitu apuna sabi na. Aro viewers ekjon para koi kena ase, sa manu ekjon para, tai Meghalaya para ase hola, tai Meghalaya side phale ami jaise, hole bi ami koila kam te jaise. Oh, acha, acha. Mala bisari jua nai. To tate to bir one eni ghas te 80K, like 80,000 para bikai ase enia koise. Apni bi ki reply dibole mon ase, ki kobole mon ase? Eku nai, সেইটো 80,000 পৰা বিকাইছে কৰিলে কোনোবা লোৱা মানুহ কপাল ভাল হ'লেতো ভাল মাল পাব। হয়, হয়। আৰু কপাল বেয়া হ'লেতো আৰু যাব। হয়, হয়। সেইটো একো নাই, বিজনেছে আছে। হয়। Ghas tu kunba tu lakhs bi mangibo, koa nishina. Kunba tu eni 50 bi mangibo, 20,000 bi mangibo. Etu tai laga, dawai laga opor te ase. Dawai laga opor te ase. Nabarebo. Oh, Hindi he kotha kore? নতুন মানুহ আছে। Notun na? Oh. Namti te bagan মানুহ আছে, আমি এইটো মাল কাটিবলৈ অনা আছে তাইকে। Oh. Acha, aro ekta tu apni laga bacha? হয়, বাচ্চাটো দুচৰা ফালে গাছ চাবলৈ যোৱা আছে। Acha, acha, thik ase. একজন ঘৰতে মানুহ পৰা কৈছে, "আপুনি চাবি", সেইটো চাবলৈ যাইছে তাই। To moikhan etu, eni etu tu moi laga question ekta hudi ase, apni khan moi laga, moikhan laga eni ghas kata tu olop bi khushi pai na hoi? হা, পাইছে, পাইছে। Paise na? Moi apni khan laga comments laga opor te moi tahan logote hudibole ase. Ekta, apni khan kunba para dawai tu kinia janibo enia hudi kena ase. Etu karne, etu bi tahan ke hudibo de. Tahan bishi comments kuri kena ase. Acha. Na? To, Tahan ba huta tu dawai ja laga tu kinia janibo inia ekjon para comments kuri kena ase aro ketia khatibo time pungchibo inia laga na ekta koi dibi. Puka joa upor te depends hobo. Kiman sal pora puka tu jaise, etu sailehe manu khan olop choku milai kine janibo pare. Iman sal nishina puka tu jaise. Etu upor te he katibo laga yes tu janibo. Hoi, hoi. Aro, hoi. Aro dawai ja tu kinia kurna janibo apni yate hoile bi jai kena dikhabole paribo. Eneka puka joa jaga te na, puka joa jaga te olop dao pora eneka mari kini he jana tu he bhal. Hole bi malik khan maribo nidiye tu. Hoi, hoi. Aru eneka namari kina kina tu he ami nuksan khai tu. Acha. Malik khan maribo nidiye tu saboloi. Hoi. Hole bi ene olop hole bi jani bole laga ekta ase na, first first mala ahai kina sa time te kiba ekta to sai ase to na. Mala choku pora he sai kini milai. Ki sai ase? Main to. Puka, puka kua tu, etu he. Sign tu kinia thakibo? Eneke he hobo. Ene na? Eneke hobo. Viewers khan sabi de. So, ene thakibo kua ase. Eneka thakibo. Puka kua tu. Acha. Aro cha laga tu ene. Ene thakibo la. Ene thaki tu na. Eneka thakibo. Eneka puka jua tu. Eneka thakibo. Chalo, chalo. Okay. So guys, details apni khan logot satisfy kuri dibo ene kurna moi yate thakai kena dikhai di ase. Apni khan moi hope kuri ase satisfy kuri kena thakibo ene hope kuri ase. Family members khan alsi kuri bole dibole mon nai. Etu karne moi para yate aha laga ase. Takan tu tour te thaki ase, 17 Mile te thaki ase, hoile bi moi yate ahi kena family members khan logot te details dikhai dibo ena, tahan logot te hudibo ena kurna moi yate aha laga ase. Aru bi rukhi thaki moi apni khan laga comments para ki important ase, etu tu important ase na ki ena hua laga tu sob moi note out kuri kena ase, etu khan sob apni khan logot te reply dibole ase, etu karne rukhi thaki de. Acha, etia call bi ahi ase. Hello. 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 Walaikum salam. Oh. Video sai kena call kuri ase bola. না, আমরা তো পাঁচটা দশটা গাছ লই গিয়ে পাঠাই। Oh, acha. Video sai kena call kuri ase tai. বুঝছো না? চাই কিনে কল কৰিছে হ'লে বি, 300 গাছ আছে। হয়। Oh. এইটো ডাঙৰ, বেছি ডাঙৰ পাৰ্টি হ'লে বি পাৰিব। Acha, hoi. To etu karne apni ki enia call kuribo, etia moi laga, moi thaka time te call kuri ase, etu karne call kura manu khan logot te duijon para bi company dangor khan thakise hoile to হয়, ডাঙৰ khan পাইছে ক'লে তাৰ number to tahan logot te di dibi. Hoi. Guys, apni khan logot te tai para company dangor, tahan to company olop chutu ase, etu karne iman bishi to lobole naparibo. Hoile bi company dangor khan ahishe hoile to ahi ase jo. Tai para number apni khan logot te di dibo. Time time te tai ke hudi kene ene ase na nai ene hudishe hoile to tai ekjon para number to apni khan logot te di dibo de. Chalo. Apni khan tu etu tarik loi kena jabo. Hoi. Ene kurna apni khan para aru ki kuribole ase? আমি বস্তু লৈ যাব। কোনোবা পাৰ্টি পাইছে ক'লে এনেকাহে বিকাই দিব। Oh, KG hisab te? হয়, কেজি হিচাপে মানুহ পচন্দ কৰিলে এনেকাহে বিকাব আৰু পচন্দ নকৰিলে এইটো বাটালি কৰি কিনে কিবা কৰি কিনে অলপ অলপ দাৱাই বিকাই কিনেহে বিকাবলৈ আছে। আচ্ছা। আৰু লোৱা মানুহ পৰা ফিনিচিং কৰিব, পইচা থকা মানুহ পৰা ফিনিচিং কৰি কিনেহে তাই কাৰণে বিকাব। আচ্ছা, আচ্ছা। মালটো কি কিচিম কিচিম ওলাব, তাই কাৰণেহে ভাগ কৰি কিনেহে বিকাব জানিব। আচ্ছা, আচ্ছা। হ'লে বি আমি এতিয়াতো কি কিমান কিচিম হ'ব এইটোতো আমি নাজানো। আমিতো খালি এইটো চাই কিনেহে এনেকা বনাই আছে। চলো। এইটোহে আছে। Aya, tao to bishi bhal ase. আৰু চাবি না আপুনি, পোকা খোৱাটো না, এনেকা এনেকা এনেকাহে ওলাবতো। এইটো বেছি এনেকাহে খোৱা পৰা না। কিমান চাল যাব, এইটো মিশ্ৰিত হ'বলৈ আছে। হয়। এইটো কাৰণ মিশ্ৰিত হোৱা নাই। হয়, হয়। সিহঁতক। Hello guys, welcome back to my channel once again. फिर से नया वीडियो में फैमिली मेंबर सब स्वागत है। Apni khan para moi akhiroot laga previous video te video ekta banai dise. Tate comments bishi ahi kena ase, na bishi comments kuri kena ase. Etu karne aji tu ekta duita reply kuri dibo naki, enia kurina etu apni khan la huda laga ekta duita reply kuri dibo de. Aro etu nohoi kene moi etu banai dia toh kunba family members khan akhirot bikri kuribole mon ase, hoile bi agent napai enia thakibo naki, enia kurina moi olop hoile bi madad kuribo naki, enia kurina etu video toh banai dia laga ase. Family members khan, Mandu Chami yate family members khan kot kot tui ase, alag alag jaga te thaki na apni khan para Mandu Chami logote etia tak support kuri na ahi ase, apni khan share kuri di ase, comments kuri di ase, apni khan para sai di ase, etu karne moi bi olop hoile bi madad kuri dibo naki, olop hoile bi etu para help kuribo naki, enia kurina etu video toh banai dia laga ase de, etu ekta janai dia ase. 200 above apni khan comments kuri kena ase tate. Hoile tate para apni khan para etu eni jani bole mon thaka laga ekta duita apni khan hudi kena ase, etu karne etu reply toh di dibo. Aro age te apni khan logote video ekta dikhai di ase, moi takhan laga ghor tak bi jaise de, apni khan para comments kura karne moi takhan laga ghor tak jai kena apni khan logote apni khan para huda laga olop solop takhan logote par tak moi hudi dise. Moi etia kam kuri ase de, sabi. Etia kam kuri ase. Etu karne next video bi apni khan rukhi thakibi de. To chole apni khan logote etu reply di dibo de. Kunba comments kuri kena ase, "One tree cost how much, bro?" enia likhi kena ase. To etu to, aro etu nishina ekta para, "What is the price of the one tree?" enia likhi kena ase, same question he ase na. To etu to fix ekta ghas te enia nai. Apni laga ghas te kiman dawai ase, etu laga upor te ase de. To, yes. Aro what is the price per kg for akharot enia likhi di kena ase kunba na. To etu karne, etu bi moi etu bi takhan logote hudise de. Apni khan video te already dikhi kena thakibo. To tai para koi ase, kunba toh kati kena kg dia toh, kunba toh lakhs upor te ase, kunba toh 30K ase, 40K ase, 20K ase na. Etu nijor laga dawai laga upor te ase. Aro kunba comments kurina ase, "Bro, where did you get this tree for planting? Please tell me." Enia likhi kena ase. Hoile moi etu laga comments bi apni khan laga check kurise. Hoile bi comments te bi ekjon para reply di kena ase. Longchang te bi pabo enia koi ase. Tuli te bi pabo, Leyong te bi pabo. Enia laga available ase de. Aro ekta comments ase, "Sir, please can you tell me where will we get the seedlings, in which climate it's suitable, because our place is a cold place, will it be suitable in our place?" Enia likhi kena ase. Etu karne moi bi eman tu experience tu nai, apni khan he experience wala hobo pare. Hoile bi moikhan Tuli tu dan dan hoi de, gorom ase, etu Tuli te bishi bhal hoi jai. Etu karne apni khan eni lagabole mon thakise hoile tu olop solop lagai saise. Moi hope kuri ase apni khan la climate, apni khan la village tu or town tu eman bishi cold tu nohobo enia bhabi ase. Etu karne apni khan lagai sai sabi. Moi hope kuri ase. Moikhan tu eni olabo, olai kena eni lagai di ase de. Eni olai ase. Eni pani he di dibo na. To moi tu bhal hobo na ki enia bi hope kuri ase. Aro ekjon para comments kuri na ase, "Please make more videos, dawai thaka kinika janibo aro dam kinika per kg. New subscriber." Enia likhi kena ase. Etu karne subscribe kuri kena etu laga video sai dia karne bishi khushi. Dawai laga tu etu bi jai kena tai laga ghor te jai kena moi apni khan logote dikhai dise kinika thakibo. Etu pok ja laga tu etu chinta thakibo, enia kurina join kura laga bi thakibo. Na, ena ekta join kura la, tate bi moikhan eni observe kurina eni jani loi ase. Ne, etu bi ekta koi di ase. Aro per kg laga tu moi apni khan logote etia age te etu la comments tu di dise, etu apni jani lo. Acha, aro ekta comments kuri kena ase, "Incomplete video, you can share with your family members also the details price," enia koi kena ase. To moi comments te bi olop to di kena ase, aro eni nijor la private business to details to kobole napare na. Etu karne apni khan etu bi apni para bia napaibi de, etu bi ekta koi di ase. Lastly, ekta Ao kutha para ekta comments kuri di kena ase, enia likhi kena ase, tai para Takar Demi factory Labuksla ta bilemer tangar tang sengchi miyuki asüni mulji yanglutra achak atema tachungba asütsü ta bilemer inia likhina ase. Ton manu khan para etu factory tu khulishe hoile tu sob manu karne bhal hobo inia likhi dikena ase. Manu khan logote etu khuri tu nibikhai kena moikhan laga majo te moikhan para dawai tu banaile sob karne etu bhal hobo inia tai koi kena ase. Aro na next video nung Kokra finishing product price chips sayongma for public benefit inia koi kena ase. Moi la next video te finishing product price chips dikhai dibi public benefit karne inia tai para likhi kena ase. To moi etu hi note out kurishe, enia hoina apni khan logote etu hi koi di ase. Moi para tak apni khan logote koi dishe, aro para tak moi bi jai kena etu olop hoile bi madad kuribo naki, enia hoina moi tahan laga ghor te jai kena etu bi apni khan logot bi dikhai di dishe. To guys, apni khan kunba etu tu moi la tu opinion koi di ase, kunba apni khan laga bosti te khuri tu bishi ase, enia hoishe hoile tu tahan plains manu ase, alag jaga te ahi kena enia kuribole bi tahan bi ekta bhoi lagi ase na. Etu karne apni khan eni risk lobole paribo enia hoishe hoile tu tahan ke bhal para kotha kuri na apni khan kotha laga upor te ase, apni khan kotha kuri kene tahan rent ekta tu lage kele aji aibo kali jabo enia tu tahan hobole naparibo. Tahan 1 month, 2 month, 3 months enia na, nohole sal bi bhuibole olai ase. Etu karne apni khan para tahan karne rent ekta bisarai di kene tahan ahi kene apni laga mala etu akar tu sabole di dibi, nohole aro neighbors khan osor te thaka khan bi enia sabole di dibi. Enia hoishe hoile tu etu hi apni khan sob karne benefit hobo de, etu ekta koi di ase. Aro apni khan kotha kuri kene thakibi tahan para company dangor khan laga number bi paishe hoile tu apni khan logote koi dibo aro apni khan logote di dibo. Etu karne apni khan logote time time te contact kuri kena thakibo de. Etu ekta apni khan sob ke koi di ase. To aji laga video tu eman thaki ase. To apni khan eni update lobole mon thakishe hoile tu eni comments moi ke aro comments kuribi, moi para tak parishe hoile tu moi update tu loi kena ani di dibo, moi hope kuri ase. Apni khan, yes, napara time te kunba tu number dibi, number dibi enia comments kuri kena ase. To description te moi di kena ase, tate contact kuribole paribo. Apni khan najani kena thakishe hoile tu moi caption te, moi la caption te apni khan maribi, etu time te description te tahan laga number ahi jai jabo. Moi yate bi tahan laga number di dibo. Kunba najani kena thakishe hoile tu, aro apni khan bhal para kotha kuribi, kunba tu koa nishina plans ase, to bohi business te bohi bi lagi ase. Etu karne etu bi ekta koi di ase. So guys, thank you so much, family members. Apni khan sob manu share kuri na moi ke etia tak madad kuri kena aha karne apni khan sob ke khushi pai ase. Moi la next video etia bi kam kuri ase na. Moi la next video joldi hi loi kena ani bole ase. Etu karne etu nishina next video laga bi apni khan rukhi thakibi de. Etu apni khan sob ke koi di ase. Thank you so much, family members. May God bless you all. Thank you. Bye.